Mae hwnna'n newyddion wych. Chi'n gallu gweld a clywed fi. Um, Fel wedais i, croeso i gweithdai Rhithwir Bylbiau'r Gwanwyn i Ysgolion. Mae hwn yn rhan o cynllun o gweithdai sy'n dathlu 20 mlynedd o'r prosiect yma. Fy enw i yw Daniel Cawel, a fyddai'n cyflwyno y sesiwn yma o Sain Fagan. Dwi'n siŵr mae lot o chi wedi bod i Sain Fagan o blaen. Cyn ddechrau, mae gen i neges wrth yr athro ardd. Yr athro ardd yn dweud diolch yn fawr iawn i chi, y wyddonwyr gwych, sydd yn redeg yr arbraf mawr hyn. A heddi mae ond un ysgol dyn ni, sef Ysgol Gynradd Llandegfan. Helo i pawb yn Llandegfan. Na i ddechrau nawr. Mae pawb gyda mics a camerau nhw bant, ond jyst bod chi'n gwybod, ni'n recordio sesiwn yma fel bod ysgolion sydd ddim wedi gallu dod yn gallu gweld y sesiwn hefyd. Heddiw byddwn ni'n archwilio ychydig o wahanol bethau. Byddwn ni'n edrych ar ddarluniadau botanegol. Byddwn ni'n hefyd yn sôn am rai o'r artistiaid tu ôl i'r darluniau hyn, a gymaint o artistiaid ag oeddent yn wyddonwyr. Oedd y pobl hyn yn artistiaid ac yn wyddonwyr. Yna byddwn ni'n edrych ar waith a bywyd yr artist a anwyd yn Cymru, sef Cedric Morris, a sut daeth e yn poblogaidd iawn fel artist planhigion. Ac yn olaf, byddwn ni'n rhoi cyfle i chi i enwi amrywiaeth newydd sbon o cennin Bedr. Byddwch chi'n cael gweld y cennin Pedr a byddai'n esbonio sut i enwi fe fel rhan o cystadleuaeth. Ni'n mynd i dechrau bant yn gyntaf yn esbonio rai o'r termau hyn. Beth ych chi'n meddwl mae'r gair darlun yn meddwl, illustration? Os allwch chi roi yn y chat, un syml i ddechrau. Rhywbeth o'r dosbarth Ysgol Gynradd Llandegfan yn esbonio beth yw darlun. Llun o rhywbeth. Reit. Yn y purpos hyn, mae darlun yn llun, ond nid jyst llun, ond llun sy'n esbonio rhywbeth. Felly mae darlun botanegol yn llun sy'n helpu esbonio sut mae planhigyn yn edrych, ond hefyd sut mae'n gweithio. Esbonio darlun, sut mae'n gweithio. Gair nesaf, botanegol, botanical yn Saesneg. Allwch chi esbonio yn y chat i fi beth ti'n meddwl mae hyn yn meddwl? Gair anoddach nawr. Rhywbeth i wneud â planhigion. Da iawn, ardderchog. Botanegol yn air sy'n ymwneud â botaneg, a botaneg yn fel rhan o bioleg sy'n astudio planhigion. Unrhyw beth mewn gwyddoniaeth i wneud â planhigion. Beth am botanegydd, botanist yn Cymraeg? Allwch chi roi beth ti'n meddwl mae hynny'n meddwl yn y chat i fi? Mae rhoi amser chi siarad yn y dosbarth, gweld os mae rhywun yn gwybod yr ateb.
Unrhyw atebion yn dod? Maen nhw'n dod. Mae lot o teipio. So, person sy'n edrych ar ôl planhigion. Da iawn. So, mae botanegydd yn rhywun sydd yn arbenigwr sy'n astudio wyddoniaeth o planhigion. So, rhywun sydd yn gwybod lot am planhigion. So, yn yr amgueddfa, mae gen ni botanegydd yn gweithio yn yr amgueddfa, a maen nhw'n astudio nhw, gallu enwi rai newydd, edrych ar lle mae'r planhigion hyn yn byw, sut maen nhw'n gweithio yn y byd hefyd. So, da iawn fyna. Y peth nesaf dwi'n mynd i sôn am yw herbals, llysieuol yn Cymraeg. So, yn y ddechrau, oedd pobl yn creu llyfrau hyn sy'n disgrifio meddyginiaethau llysieuol fel herbal remedies. Okay? Nawr, dechreuodd y Groegaidd y tradoddiad hyn. So, mae pobl wedi bod yn disgrifio planhigion yn neud lluniau o planhigion ers amser yn yr aifft. Okay? Ond dechreuodd y Greigoedd defnyddio'r y llyfrau hyn a'r planhigion i trin pobl pryd o'n nhw'n sâl. A nath nhw dechrau sgrennu lawr, tynnu lluniau fel bydd pobl eraill yn gwybod beth all y planhigyn hyn wneud. So, os chi wedi gwylio Harry Potter, weithiau o'n nhw'n defnyddio planhigion yn magic, ond oedd pobl amser nôl yn defnyddio planhigion i helpu gyda afiechyd. So, ond yn Prydain, oedd rhaid i ni aros tan yr oesoedd canol, sef pryd oedd llawer o pobl yn dechrau wneud printiad yn llyfrau i sôn am feddyginiaethau. So, nawr mae pobl yn weithiau yn chwerthin ar y llyfrau yma. A dyma falle esiampl o pam maen nhw'n wneud hynny. So, yn y llyfrau hyn, oedd iachad llysieuol ar gyfer byd-darddod, deafness. Esiampl fan hyn yw cymerwch ywrin llygoden fawr, okay? Olew llyswenod, sef eel, cenhinen y tŷ, ac wi wedi ferwi. Nawr, dwi'n siŵr os mae rhywun gyda byddardod, bydd hwn ddim yn gweithio. Falle oedd e'n fath o ffordd o helpu, falle os oedd clustio chi yn blocked neu rhywbeth, ond sa'n credu bydd fe'n helpu yn hollol gyda hynny. Okay? So, yn 1300, roedd pobl yn dechrau argraffu llyfrau, so mae hwn yn un go iawn o'r amgueddfa. Oedd pobl yn cerfio mewn i pren ac yn wneud fel block prints, fel yn y llyfr hyn, lluniau weddol syml o planhigion. Okay? A nhw'n dechrau disgrifio beth oedd cylch bywyd, life cycle y planhigion fel hefyd. So chi'n gweld yn y llun hyn, mae ddim jyst y llun o blodyn, mae'n dangos i chi popeth oedd yn digwydd trwy gydol y flwyddyn. Okay? A oedd hwn yn really bwysig i rywun oedd mynd i trin rywun gyda planhigyn. Ond erbyn 1700, roedd argraffu mecanyddol wedi wneud lluniau printiedig ar gael
lot mwy, oedd hwn ar gael i lot o bobl. So nath nhw dechrau creu llyfrau hyn gyda lluniau mwy manwl, ac oedd planhigion yn mor bwysig i iechyd, daeth enwi planhigion yr un mor bwysig. So os chi'n trin rhywun gyda planhigyn, mae rhaid i chi cael y planhigyn iawn i wneud hynny. Okay? So yn 1600, roedd rhan fwyaf o pobl yn defnyddio enwau cyffredin am planhigion. So fan hyn, mae dyn ni enwau cyffredin, bysedd y cŵn, foxglove, glas y gors, forget-me-not. So dwi'n siŵr chi wedi gweld y blodau hyn o gwmpas. Ond y problem gyda hwn oedd mae lot o wahanol fathau o bysedd cŵn, lot o wahanol forget-me-nots neu glas y gors. Okay? Felly roedd yn galed i deall pa planhigen oedd angen ar gyfer pa afiechyd. Hefyd, oedd e'n mwy confusing pryd roedd wahanol llefydd neu wahanol wledydd yn defnyddio wahanol enwau. So roedd angen creu system o enwi. Roedd yn unigryw, unique i pob planhigyn. Okay? Felly, yn 1735, roedd dyn o Sweden o enw Carl Linnaeus wedi creu system o enwi, a ni'n galw'r system hyn taxonomeg. Allwch chi gweud hwnna yn y dosbarth, please? Taxonomeg. So falle chi wedi clywed am y gair taxonomy. A y syniad oedd rhoi enw unigryw, unique name i pob peth oedd yn byw. A fydd hyn yn gadael gwyddonwyr dros y byd i deall yn union pa planhigyn oedden nhw'n gyfeirio at. So pryd o'n nhw'n darllen fel llyfr hyn, fel llyfr i trin pobl, o'n nhw'n gwybod pa blodau neu pa planhigion o'n nhw'n sôn. So mae taxonomeg yn rhan o wyddoniaeth a rhan bwysig iawn. A yn y amgueddfa, mae dyn ni wyddonwyr heddiw yn gweithio yn enwi rhywogaethau, species newydd heddiw. So, ni dal yn ffeindio mas am mwy o planhigion ac anifeiliaid dros y byd. So, be dwi'n mynd i sôn am nesa yw y system o enwi dath Linnaeus lan gyda. So, nath na I just check o rhywbeth i neiliad. So, mae 2 ran i enwi rhywogaeth, 2 ran o enwi species. So, mae pobl yn Homo sapiens, a gyda planhigion mae ganddyn nhw 2 enw hefyd. So, y darn gyntaf o enw yw y genws, neu the genus yn Saesneg. Allwch chi pawb dweud y genws, os gwelwch yn dda. So mae genws yn debyg i gyfenw. Okay? So dyma enw a roddir i grŵp o planhigion sydd yn perthyn yn agos. So os ni'n defnyddio siampl o gennin bedr, mae gennin bedr yn rhan o'r genws Narcissus. All pawb dweud Narcissus, please. So felly mae pob enw gwyddonol cynhenid yn dechrau gyda'r gair Narcissus. A penderfynodd gwyddonwyr dros y byd i defnyddio iaith y Rufeiniaid, iaith y Romans, okay, sef Lladin, Latin,
pryd o'n nhw'n wneud gwyddoniaeth. Achos oedd pawb dros y byd yn gwybod, ond gwybod timyn bach o Lladin ar yr amser. Okay? So oedd y gwyddonwyr hyn gyd yn gwybod bach o Lladin. So dyna pam ni'n defnyddio geiriau Lladin ar gyfer enwau scientific fel hyn. So dyma ni doi esiampl. So mae dyn ni narcissus, pseudo-narcissus, sef cennin bedr wyllt ni. Narcissus poeticus. So mae hwn wedi cael ei enwi achos mae'n edrych yn bach yn ffansi. So dyma'r gyfen nhw, narcissus. Okay. Ond tymau bach am y gair od na narcissus. So penderfynodd wyddonwyr ar y enw narcissus oherwydd mae'r blodyn mor hardd ac mae'n edrych tymau bach fel gwyneb sydd yn edrych lawr. Okay? A mae'r gair hyn yn dod o mytholeg, o'r Groegaidd. A y stori oedd roedd dyn ifanc hardd, a y stori yn dweud gafodd e i dwyllo i syrthio mewn gariad a chyfarchiad ei hun. So he fell in love with his own reflection. Okay? A nath y stori hyn ddim gorffen yn dda i Narcissus. Allwch chi edrych hwnna lan wedyn. Ond dyna pam mae hwn wedi cael ei enwi, achos mae'n edrych fel pen, mae'n bert ac mae'n edrych lawr. So wedys i o doi ran i'r enw. So mae hefyd yr enw penodol. A yn aml gall hyn fod yn disgrifiadol neu hyd yn oed enw lle mae'r planhigyn yn cael ei ddarganfod. So falle o rywle dath y planhigyn. Yn 1700, roedd galwad fawr am delweddau gwyddonol manwl o blanhigion. A oedd hwn fel y oes aur am delweddau botanegol. A roedd angen, fel wedys i, lluniau glir, roedd yn eglir o rhywbeth am y blodyn, nid jyst copi o'r blodyn. A yn y 1700 daeth ffotograffiaeth cael ei greu, ond oedd dal angen y lluniau, y lluniau hyn, achos mae ffotograff jyst yn dangos y blodyn, ond all darlun dangos mwy o manylion. A dal heddiw mae pobl yn defnyddio y darluniau hyn, achos maen nhw mwy tebyg really, i diagrams, maen nhw'n esbonio bethau. Right, ni'n mynd i gael bach o quiz nawr. So, os all yr athrawon fod yn gwrando i atebion y plant a rhoi cwpl o atebion yn y chat, bydd hynny'n grêt. So dwi'n mynd i ddangos i chi llun botanegol o'r casgliadau Amgueddfa Cymru. A dwi eisiau chi roi yn y chat be i chi'n meddwl yw y flodyn yma. So ni'n dechrau gyda un chi'n gobeithio gwybod. So dwi'n aros naw i cael ymatebion yn y chat wrth y dosbarth. Cennin Pedr. Da iawn chi. Yes, so Cennin Pedr fan hyn. So chi'n gyfarwydd o hwn, chi wedi bod yn plannu nhw, edrych ar ôl nhw. So mae hwnna'n un rhwydd i ddechrau. Yr un nesaf de, edrychwch yn ofalus ar hwn. Wel, beth chi'n meddwl yw hwn. So edrych ar manylion y llun. Weithiau, achos maen nhw'n hen lluniau, falle bod y lliwiau falle ddim mor gryf o beth anw yn y ddechrau. Chi'n gweld yn y llun hefyd bod mae'n ddangos i chi y wahanol pryfed oedd yn
bwysig i'r planhigyn hyn. Buttercup. So, dyma ateb yr ysgol. Newn ni weld. Blodyn menyn, sef buttercup. So, da iawn. Blodyn menyn yn Cymraeg, buttercup yn Saesneg. Oedd rhaid i fi edrych lan yr enw Cymraeg hefyd, ond mae'n really nice i dysgu'r enwau Cymraeg hyn. Right, yr un nesaf, mae hwn yn galetach. So, eto, just edrychwch ar y llun i gyd. A os chi ddim yn siŵr, falle rhoi cwpl o atebion. O, mae'r ateb yn dod trwy dda. O, da iawn, pabi Cymraeg. So, da iawn chi. So, mae'r pabi fel arfer yn blodyn ni'n meddwl am un coch, Ni'n cael y bathodyn. Ond mae'r pabi Cymraeg yn un melyn. So, da iawn chi fyna. Yr un ola de. Fach yn galetach eto. So falle, os chi ddim yn siŵr, jyst cael guess fach fan hyn. Pabi, da iawn. So pabi eto, a enw hwn yw'r pabi gwyn, bod yna edrych bach yn porffor yn y llun hyn, ond mae'n pabi gwyn. So da iawn fyna, gathoch chi gyd o'r atebion. So newn ni symud ymlaen nawr. Mae un arall dyn ni. A mae hwn yn ffrwyth exotig, achos roedd y gwyddonwyr hyn ddim jyst yn ffeindio blodau, ond yn ffeindio planhigion, a mae planhigion yn ffrwythau a bopeth. So, rowch yn y chat os chi'n meddwl chi'n gwybod beth yw'r ffrwyth exotig yma. Mae hwn yn un weddol galed. Ond cael guess. Mae'r ateb yn dod. Dragon fruit neu melon. Agos iawn, y ffrwyth hyn yn y llun yma yw papaya. So falle chi ddim byth wedi clywed am papaya, ac ar yr amser roedd y llun hyn yn cael ei wneud, roedd y pobl yn y byd falle ddim byth wedi gweld papaya. So, oedd y llun yma falle i disgrifio y tro gynta nath rhywun yn y byd, yn y West anyway, gweld y ffrwyth yma, So nawr, da iawn pawb, atebion gwych fyna, oedd rai nhw'n rili galed. So newn ni symud ymlaen nawr, ni'n mynd i sôn am rai o'r botanegwyr oedd yn ffeindio a enwi'r planhigion, a sbel yn ôl, roedd hwn yn rhywbeth really bwysig, Oedd lot o arian tu ôl i enwi a ffeindio planhigion newydd. So roedd gan archwilwyr a wnaeth deithiau fawr ar draws y byd a'r llongau yn gorfod cael botanegydd yn y criw. So oedd y llongau mawr hyn mynd mas i ffeindio llefydd fel America neu Australia, a oedd ganddyn nhw pob tro person bwysig iawn y botanegydd, y gair yna nathon ni ddechrau gweithio yn y dechrau. So mae'r llun hyn wedi cael ei peintio gan beintydd Cymraeg, sef William Parry,
A yn y llun mae dou berson, Joseph Banks a Daniel Solander. A roedd y ddau yma ar y taith nath ffeindio Awstralia gyda Captain Cook. Okay? So just i roi bach o background i chi, bydd y teithiau hyn yn mynd ar draws y byd i ffeindio wledydd newydd, a all y teithiau hyn fod yn peryglus iawn. So chi'n gweld fan hyn y llong yn mynd draw heibio Seland Newydd ac yn ffeindio Australia. A pan fyddant yn dod nôl gyda'r lluniau hyn, achos o'n nhw ffili dod nôl ar planhigion achos bydden nhw'n marw, bydden nhw'n dangos y lluniau hyn i pobl yn Prydain, a bydden nhw'n gweld nhw am y tro gyntaf. Faint mor hir, plant, i'ch chi'n meddwl oedd y daith hyn yn cymryd? Rowch atebion yn y chat i fi, please. So, allai fod yn guess, dwi ddim yn ddisgwyl i chi gwybod yr ateb, ond y guess gorau o'r dosbarth os chi'n rhoi. Allai 3 ateb fyna? Unless chi'n gwybod, wrth gwrs. O, mae'r atebion yn dod, gred. Blwyddyn. So dwi'n credu hwn yw'r ateb chi. So, chi wedi gwneud yn rili dda fyna, achos yr ateb yw flwyddyn a hanner. Okay, so allwch chi dychmygu bod ar llong fel hyn am flwyddyn a hanner, a wedyn chi'n ffeindio Australia. Okay? A pryd dathon nhw i ffeindio Australia a Seland Newydd, naethon nhw ffeindio gymaint o blodau newydd, naethon nhw enwi lle Botany Bay, okay? A allwch chi edrych y lle hyn lan ar ôl y sesiwn yma, lle yn Australia, oherwydd oedd Mr Banks a Dr Solander wedi fod yn really fishi disgrifio cannoedd, falle miloedd o planhigion newydd. Okay? Yn ystod 1800, tynnodd botanwr Prydeinig darlun o'r ddail yma. So Victoria Amazonica, a lili dŵr enfawr yw hon. Okay? A wedi cael ei alw ar ôl y Frenhines Victoria oherwydd roedd hi yn cael ei gyroni ar yr amser. Ydych chi'n credu all deilen fawr cymryd pwysau person? Wel, ydy. Chi'n gweld yn y llun hyn, okay? Teulu fach yn sefyll ar y ddail enfawr yma. Okay? So oedd e'n amser really exciting i pobl ffeindio pethau newydd fel hyn. So dwi'n mynd i wneud quiz bach eto nawr, achos mwyn fod yn botanegol dda, mae angen i chi gallu disgrifio a enwi rhannau o'r blodyn. So, dwi'n mynd i dechrau gyda un weddol hawdd. So, allwch chi enwi yn y chat beth chi'n meddwl yw darn hyn o'r blodyn. Yn Saesneg neu Cymraeg, beth bynnag sy'n haws i chi. Okay? Gawn ni weld. Aros am atebion. Peto. Da iawn. So mae hwn yn iawn, a mae geiriau hyn gyd
yr un peth yn Cymraeg a Saesneg, so mae hwn yn defnyddiol. So petal, dwi'n siŵr oedd pawb yn allai gwybod yr ateb hwn, ond mae'n dechrau dod yn galetach. So nawr dwi eisiau chi enwi darn hyn o'r blodyn. Falle os chi ddim yn hollol gwybod yr enw, falle chi'n gwybod enw sy'n disgrifio darn hyn o'r daffodil. Unrhyw atebion? Canol neu nectar. So mae hwn yn agos, mae yn y canol, ond enw hwn yw corona. Dim byd i wneud ar virus corona, ond os chi'n edrych ar y gair coron, sef crown, okay. Weithiau mae'n cael ei galw trumpet, ond mae fel y darn sy'n dod mas o'r daffodil, so corona. Darn nesaf de, y darn reit ar y top fyna. So mae rhain yn anodd a mae lot o wahanol enwau ar gyfer rai o'r pethau fan hyn. So, neithdar neu stemen. O, Cymraeg gwych fyna. Sori, na i roi yr ateb i chi nawr. Stigma, okay. So hwn yw'r stigma sef y darn benywaidd, really, o'r planhigyn. Okay. So nawr ni'n edrych ar y darn fel y male parts o'r blodyn, a na i aros am atebion, allwch chi roi chydig o atebion fan hyn. So nawn ni gweld beth sydd 'da chi. A bydd hyd o hyn yn helpu chi gyda peint along chi'n neud wythnos nesa gyda ni. Okay. Ateb yn dod trwyddo. So, colem neu paill neu steimen. So, nawn ni gweld beth yw'r ateb. Steimen, da iawn chi. So, gathoch chi 3 yn iawn fyna, da iawn, achos mae hwnna yn weddol galed. Mae lot o oedolion yn cael problemau ateb hwnna. So, nawn ni symud ymlaen nawr. So, dwi'n mynd i sôn am yr artist Cedric Morris, a gath ei genwi yn Sgeti yn Abertawe, a dde'n ardderchog iawn peintio blodau. Oedd e'n enwog am wneud still lifes, okay. Type o peintio y still life, weithiau chi'n gweld lluniau o falau, ond roedd Cedric yn really dod mewn ar cymeriad y flodau ac emosiynau. Oedd e'n tynnu blodau mwy fel portread, mwy fel portrait. Okay? Oedd Cedric yn bach yn eccentric hefyd. Chi'n gweld mae cwningen fach fan hyn. Oedd Cedric yn peintio weithiau gyda cwningen yn eistedd ar ysgwyddau e. Okay? Ond oedd Cedric hefyd yn tyfu ac yn creu blodau ei hun. Oedd e'n hollol obsessed gyda blodau. Oedd e'n creu rhywbeth i ni'n galw hybrid neu gyltifa. Allwch chi gyd dweud gyltifa? A mae cultivar yn blodyn sydd wedi cael ei greu gyda help bobl. Okay? So mae ddim yn hollol naturiol. Mae'n naturiol, ond mae pobl wedi sort of helpu creu e. A na i esbonio sut mae hwnna'n gweithio. So ni'n gyd yn gwybod ni'n plannu bylbiau, ond mae daffodil yn gallu tyfu llwyddo
sut arall hefyd. So i creu planhigion newydd, mae angen lot o amser a lot o ymynedd, okay? So mae tymyn bach fel peintio gyda blodau. Chi'n cymysgu'r lliwiau'r blodau, a dyna beth oedd Cedric yn really hoffi wneud. A dyma sut i creu nhw. Chi'n cymryd brush bach, chi'n cael y pollen wrth un blodyn, y peillio, okay? A brysio ar blodyn arall, ond mae rhaid i'r blodyn hyn fod yn yr un genws. So wnaethon ni sôn am genws o blaen. So genus, genus, a gyda daffodils, y genus yw Narcissus. So step nesaf wedyn, ni'n aros i weld os mae'r hafau yn tyfu. So ar ôl y blodyn, weithiau chi'n gweld fel hyn, shriveled up darn fel hyn, okay? So mewn myna mae'r hadau, wedyn pryd mae'n sychu, mae'n dod mas. So mae hwn yn ffordd arall o plannu daffodil. Chi'n gallu cael y bulbs, sef y ffordd rwyddach, ond hefyd chi'n gallu tyfu hadau fach mewn potiau, a maen nhw'n tyfu i egin blanhigion. Egin blanhigion yw seeds, okay? So weithiau pobl yn tyfu nhw tu fewn a wedyn rhoi nhw tu mas yn y pridd. Ond i wneud hwn gyda rhywbeth fel iris, okay, blodyn yr iris, mae'n cymryd tua 2 flwyddyn. A ti ddim byth yn gwybod beth sy'n mynd i dod yn y diwedd. Chi ddim yn gwybod os mae wedi cymysgu, chi wedi creu blodyn newydd tan mae'n blodeuo. So mae'n rhywbeth weddol exciting. A roedd lot o pobl yn abod Cedric Morris oherwydd oedd e wedi creu lot fawr o wahanol irises. So falle chi wedi gweld yr iris fel blodyn porffor gyda bach o melyn arno fe, ond nath Cedric creu yr iris gynta pink go iawn hyn, okay? A chi hefyd yn gweld oedd mae daffodil wedi cael ei enwi ar ôl Cedric Morris gan un o ffrindiau fe. So, mae hwn yn fath newydd o daffodil, a chi'n gweld fan hyn, nes i sôn am y gair cultivar. So, pryd mae dych chi rywogaeth neu species, mae popeth mewn Lladin. Pryd chi'n sôn am cultivar, blodyn sydd wedi cael ei greu gan bobl, chi'n defnyddio'r enw gynta sef yr un y genws, Narcissus Cedric, Narcissus, a wedyn enw disgrifiol. Okay? So nawn ni mynd trwyddo hwn naw, achos i ddathlu 20 mlynedd o'r Broject Bylbiau, ni wedi creu cenhinen pedwar newydd. Nath e cael ei greu yn yr Iwerddon, okay? A mae'n bert iawn, mae'n really symmetrical, mae fel 6 petal, 3 yn nhw mewn fel siap triongl fel hyn, okay? Darn yn y canol sydd oren. A mae'r athro ardd eisiau chi roi enw newydd i'r flodyn yma. A pwy bynnag sy'n ennill y cystadleuaeth yma, bydd y enw yma yn para am byth. Okay? So ar ôl am byth, bydd yr enwau hyn ar gael ar y planhigyn fach yma. So, enwi planhigyn, ddim wastad yn rwydd, mae cwpl o reolau iddo fe. So mae'r athro ardd wedi creu daflen i helpu chi, byddai'n siario yn y chat a byddai'n cael ei e-bostio atoch chi. A mae'n cultivar sydd wedi meddwl cael ei greu gyda help pobl, cofio. Okay? So nath hwn gael ei greu ar fferm yn Iwerddon. A
na esbonio reolau i chi nawr. So fel arfer, cofiwch, mae enwi planhigyn yn dod mewn 2 ran. So cofiwch yn gynharach nathon ni sôn am y genws, a enw y genws i'r daffodil yw Narcissus. So mae rhaid i enw chi y darn gynta na fod yn Narcissus, okay? A'r ail ran yw lle chi'n dod mewn, a yr ail ran gallu bod yn disgrifiol, sorry. So brodau, so enghraifft, fan hyn, mae dyn ni 3 Narcissus King Alfred, Narcissus tet, so reina yw rai gyda pennau bach, a Narcissus Ice Follies. So hwnna, yr un Ice Follies, chi'n gallu gweld pam mae wedi cael yr enw fel yna. So, dylai'r enw bod yn creadirol neu ystyrus. So, creative or meaningful, okay? So, mae rhaid disgrifio beth mae rhywbeth yn edrych fel. Alle fod ar ôl person, neu lle, neu alle fod yn symboleg falle o'r broject i ni'n wneud. Ond beth ni ddylir fod yw misleading, yn dychmygus, okay? Felly ni ddim yn ei galw daffodil gwyn melyn, enghraifft, okay? A peth arall sy'n bwysig yw dylai'r enw fod yn unigryw. So, unique. Does dim daffodil arall yn y byd fod cael yr enw hyn. A sut ni'n checio hwn yw mynd at Register Cenhinen y Royal Horticultural Society i wirio os enw arall allan na. So, mae hwn gyd yn y pecyn. A gall bob ddisgybl gyflwyno un cofnod. So gall pawb cael go ar hwn, okay? Bydd cyfnodion yn cael eu cyflwyno gan defnyddio ddolen isod, okay? So mae link fyna. A rhaid darparu enw'r ysgol a cyfeiriad e-bost yr ysgol. A dyma'r dudalen allwch chi enwi arno. Yn bwysig iawn, mae'r cystadleuaeth yn cau ar 31st mis Ionawr, okay? Felly mae rhaid i chi wneud e cyn hynny. A ni wedi dod i diwedd y sesiwn nawr, so ni wedi siarad lot yn y sesiwn yma am gwyddoniaeth, darlunio, mynd dros y byd i ffeindio planhigion. So mae wedi bod lot o randio. Ond ar yn ail sesiwn, sydd ar y 21st, chi fydd yn cymryd ran, okay? Chi fydd yn peintio gyda gilydd i creu gampwaith botanegol. So, byddwn ni'n siario'r tudalen yma sy'n dweud wrth yr athrawon popeth chi angen ar gyfer wneud hwn. A bydd artist go iawn o enw Rhiannon yn wneud y sesiwn yma gyda chi, okay? So byddwch chi ddim gweld fi nawr tan y 3ydd a'r 4ydd sesiwn. Ond diolch yn fawr am wrando. Dwi'n edrych ymlaen i gweld y lluniau chi'n wneud a dwi'n gobeithio byddwch chi'n siario rhain gyda ni. A pob lwc gyda'r cystadleuaeth na. Dwi'n credu bydd e'n really great i cael falle enw Cymraeg i daffodil newydd, okay? So alle fod, so mae'r enw gynta na Narcissus, wedyn enw falle Cymraeg chi angen wneud, neu beth bynnag chi moyn, okay? So unless mae yna cwestiynau ydych chi nawr, na i dweud ta-ta. So na i just aros i gweld os unrhyw cwestiynau ydych chi o gwbl. Diolch i chi fyd. Gret i cael ysgol gynradd Llandegfan yma a dwi'n gobeithio bydd mwy o ysgolion Gymraeg yn dod i'r sesiynau nesaf. Hwyl fawr am nawr. Ta-ra.